ʻĒmeni. Tau toe pasipasi muʻa ki he ʻEiki. Tāpuekina e youth pea mo e Exodus Song ʻoku fai mai kitautolu he ʻaho ko eni. Talitali fiefia e tokotaha kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tau tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, mou lava mai he ʻaho ni, fai ʻetau lotu, ʻetau fakafetaʻi, ʻetau fakamālō ki he ʻEiki. Fiefia foki e talitali makehe ʻa e tamai ko eni ko Taniela. ʻĒmeni. Ko e tamai eni ʻa Line, naʻa ne lava mai mei ko ʻosi mei Tonga. Tau pasipasi muʻa ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fiefia kakai kia Nela. Tonga kau fakataha pea mo ia he ʻaho ko eni. ʻOku hangē kiate au e fakafeʻiloaki ʻa Nela kiate au, ʻosi e foki ia ki Tonga. Tamai ʻa Line te ke nofo eni he māhina ʻe taha. Pea ke toki foki ki Tonga. ʻĒmeni. Talitali fiefia e tokotaha kotoa pē. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, tau tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ko ia ke tau fanongo leva ki he folofola ʻa e ʻOtua, lau ko e monū, ko e tāpuaki, faingamālie ʻoku maʻu ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, kaungā kau fakataha foki pea mo e polokalama ʻa e Kalofiama, ko e mītia, ʻi he hiki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni, talitali fiefia, Faifekau Vosa ʻIlani Sikalu, pea mo e hiki e polokalama ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke hūfanga he fakatapu, kae ʻatā ki he tokotaha kotoa pē, ke ʻoku meʻa mai he ngalu ʻea ki he polokalama ʻi he ʻaho ko eni, tau kaungā kau fakataha ʻi he lotu, pea mo e fakafetaʻi, kae ngata ai pehē ki he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Hoko maʻu pē folofola ko e tāpuaki, hoko maʻu pē ko e fakakoloa, hoko maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua ko e maama, ko e tūhulu, ko e ʻamanaki leleiʻanga ia ki heʻetau fononga ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Ko ia ai kapau ʻoku ʻi hena hoʻomou folofola, vakai fakataha pea mo au ki he Saame 3. Psalm 3, chapter, Psalm 3, start from verse 1 to verse 5. ʻOku ou kole pē ke tau, kapau ʻoku ʻi hena ho Tohi Tapu faka-Tonga, ʻoku ou kole pē ke tau lau kotoa mai e Saame 3, kamata mei he veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono 5. Maʻu pē pea mou fakaʻēmeni mai. Taha, ua, tolu. Ko e Saame ʻa Tēvita, ʻi heʻene hola meia ʻApisalome ko hono foha. ʻE Sihova, kuo tupu ʻo tokolahi ʻa kinautolu ʻoku fakamamahiʻi au, ʻoku tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau tuʻu hake ʻo angatuʻu kiate au. ʻOku tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau pehē ki hoku laumālie, ʻoku ʻikai ha tokoni ʻi he ʻOtua. Ka ko koe, ʻe Sihova, ko e fakaū kiate au, ko hoku nāunau, ʻoku ke hiki hake hoku ʻulu. Naʻa ku tangi kia Sihova ʻaki hoku leʻo, pea ne ongoʻi au mei he moʻunga māʻoniʻoni. Ne u tokoto hifo ʻo mohe, pea u ʻā hake, ko Sihova naʻa ne tokoniʻi au. Tamai, mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe ʻi he hoʻatā ko eni. Taimi fakakoloa, ko e taimi tāpuaki, mau haʻu ai ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻAmi ʻa e ʻamanaki pakipaki e mā e moʻui, ko e meʻakai ki homau laumālie. Tanu ʻo tamaioʻeiki, fakaeʻa pē folofola ʻa e ʻAfiona, fakatatau ki ho taumuʻa ke moʻui e tokotaha kotoa pē ʻi he hoʻatā ko eni. Tāpuekina ho siasi, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kaveinga te u toʻo ke fai mei ai ʻetau malanga, pe ko ʻetau vahevahe ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku pehē hono fakalea, mahuʻinga ke tau lotu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. ʻĒmeni. Mahuʻinga ke tau lotu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Talaange ki ho tafaʻaki, mahuʻinga ke tau lotu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Talamai ʻe Luke vahe 22 veesi hono 44. Pea naʻe moʻua ia he mamahi lahi, pea ʻāsili ai ʻene lotu fakamātoato. ʻOku talanoa ʻa e tohi ko eni ʻa Luke, ʻamanaki ke fehangahangai ʻa Sīsū pea mo e kolosi. Ko ʻene lotu eni naʻe fai he ngoue Ketisemani. Talamai ko ʻene lotu pea naʻe tulu taʻavai pea mo e taʻataʻa. Lolotonga ʻene mamahi lahi, talamai naʻe ʻāsili ai ʻene hā, ʻene lotu fakamātoato. Lolotonga e faingataʻaʻia ʻa Sīsū, ʻasi ʻene lotu fakamātoato. Hangē ko e kaveinga pea mo e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni, mahuʻinga, taimi faingataʻa, ko e taimi lotu. Ko e Saame 3, ko e lotu eni ʻa Tēvita. Ko e Saame 3, ko e lotu eni ʻa Tēvita. Ko e ʻuhinga e lotu ʻa Tēvita naʻe fai, ko hono foha ko ē ko ʻApisalome. Te ke lau ʻia 2 Samiuela vahe 15, veesi 1 ki he veesi hono 28, toki foki atu ki ʻapi pea ke lau e talanoa ko eni, ʻoku ʻasi ai e talanoa ko eni, pea mo e lotu ʻa Tēvita naʻe fai. He ko e ʻuhinga hiki e Saame 3, ko e lotu ʻa Tēvita, ko e ʻuhinga ko e palopalema, koeʻuhi ko e faingataʻa, koeʻuhi ko e meʻa naʻe fehangahangai pea mo ia. Pea ko e puipuituʻa eni e Saame 3. ʻA ia te ke maʻu ʻia 2 Samiuela vahe 15. Naʻe ʻi ai e foha ʻo Tēvita ko ʻApisalome. Pea ko e meʻa ʻa ʻApisalome naʻe fai, talamai, naʻe hanga pē ʻo tuʻu he matapā ʻi Selusalema, ʻo fakafeʻiloaki ki he kakai, he taimi naʻa nau haʻu ai ke nau ʻalu ke fai hono fakamaauʻi kinautolu. Pea ko e meʻa ia ʻa ʻApisalome naʻe fai, ko ʻene haʻu ʻo talitali, ko ʻene lea naʻe fai, tau mai ā ke u hoko ko e fakamaau ki ʻIsileli, tau mai ā ke u hoko ko ha tangata ke u hanga ʻo fai kimoutolu. ʻO pehē folofola, naʻe fai ʻe ʻApisalome ʻene moʻui ko eni he taʻu ʻe 40. Ko e kakai kotoa pē naʻe haʻu ki Selusalema, ko e meʻa ʻa ʻApisalome naʻe fai he matapā, ko e lulululu ki he tokotaha kotoa pē, ko e haki, ko e fāʻofua ki he tokotaha kotoa pē. Taʻu ʻe 40 ʻe fai ʻe ʻApisalome ʻa e ʻulungaanga ko eni, pea naʻe haʻu ʻo talaange ki heʻene tamai Tēvita, tuku ange muʻa ke u ʻalu ki Hepelone ʻo fai e feilaulau ai. Talaange ʻe Tēvita, ʻApisalome, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea ʻalu ʻa ʻApisalome ʻo nofo ko ē ʻi Hepeloni, ʻo pale pē fanongo e tuʻi ia, ʻoku pule pe ʻoku taki mai ʻa ʻApisalome ia pea mei Hepeloni. ʻO fakamatala ʻia 2 Samiuela vahe hono 15, naʻe hanga ʻe ʻApisalome ʻo maʻu e loto ʻo e kakai tokolahi Selusalema. Pea fanongo ko ē ʻa Tēvita, ko hono foha eni ko ʻApisalome, ʻoku haʻu e kau tau ke nau haʻu ʻo toʻo e tuʻunga pea mo e taloni e tuʻi. Pea ko e lea ʻa Tēvita naʻe fai ki he toenga e kakai, ki he toenga e kau sōtia naʻe teu Selusalema, tau hola, he ʻikai te tau mate. Pea ko e hola ʻa Tēvita ko eni, tuku ange e taloni, tuku ange e palasi, tuku ange e feituʻu lata ki ai, ka ko ʻene hola, ko ʻene manavahē, ko ʻene ilifia ki hono foha ko eni ko ʻApisalome, naʻa aʻu mai ke ne hanga ʻo tāmateʻi ia pea mo ʻene feinga ke ne toʻo e taloni pea mo e tuʻi pea mei ʻIsileli. Pea ko e hola ko ē ʻa ʻApisalome ko eni, ʻo nau aʻu atu ki he feituʻu, ki he moʻunga ʻoku ui ko e Moʻunga ʻŌlive. Pea ko ʻenau kaka ko ē he moʻunga, lau e veesi hono 10 vahe 15. Talamai naʻe tangi, tangi ʻa Tēvita, tangi mo e kau sōtia, tangi mo e kau fefine naʻa nau ʻalu fakataha, naʻe pūlou pē honau ʻulu, pea nau tangi, pea nau laulau, mo nau ʻalu hake pē ki he moʻunga. Aʻu ki he tumutumu e moʻunga, pea ko e lotu ʻa Tēvita ia, ko e lotu ia he Saame 3. Ko e lotu ʻa Tēvita, ko e ngaahi ko hono foha ko ʻApisalome. Mo e lea ʻa Tēvita ko e tangata tau. Ko Tēvita naʻe ʻikai afe ia mei ha tangata. Naʻa ne tāmateʻi e pea, tāmateʻi pea mo e laione. Naʻa ne hanga ʻo tāmateʻi pea mo Kolaiate. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻIsileli ʻe tuʻu hake kia Tēvita ʻi he ʻaho ko ia. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku hā, foʻi ʻa Tēvita, lea ʻa Tēvita. ʻIkai ke ʻilo ʻe Tēvita ko e hā ʻene meʻa ʻoku fai. Ikunaʻi e pea, ikunaʻi e laione, ikunaʻi mo Kolaiate, toki mapelu, toki lea. ʻi he meʻa ʻoku hoko ʻi hono loto fale.